Ikipe y'igihugu Australia yegukanye umudari wa zahabu. Ni mu isiganwa rya shampiyona y'isi y'amagare irizwi nka Team Time Trial Mixed Relay, aho abagabo n'abagore bakinira hamwe nk'ikipe, bose basiganwa n'igihe nyuma yo gukoresha iminota 54 n'amasegonda 3 ku ntera ya kilometero 41 na metero 800. Ikipe y'u Rwanda yaje ku mwanya wa 11 irushwa iminota 8 n'amasegonda 38 n'ikipe ya mbere, no kuvuga ikipe ya Australia. Ni mu isiganwa ryabaye kuri wa gatatu tariki ya 24 Nzeri 2025. Iri rikaba ritamaze igihe kinini kuko ryatangiye kuva muri 2019, aho ikipe y'igihugu ikinisha abakinnyi batandatu barimo abagabo 3 n'abagore 3, bitandukanye n'iminsi 3 yabanje y'iri siganwa. Isiganwa ryo kuri wa gatatu ryatangiye kuri Kigali Convention Center, aho kuba muri BK Arena nk'uko byari bisanzwe ku minsi 3 yabanje. Abakinnyi b'abagabo 3 nibo babanzaga mu muhanda bagakora intera y'ibirometero 41 na metero 800, mu gihe babaga bari kugaruka uwa kabiri muri bagikandagiza ipine mu murongo. Nibwo bashiki babo nabo bahitaga bahaguruka bagakora iyo ntera nabo basaza babo bamaze gukora. Ubwo abahungu n'abakobwa bamaraga kugera ku murongo wa finish, barebaga igihe umukinnyi wa kabiri mu bagore yahagereye, hanyuma akaba aribwo bemeza ikipe yabahize abandi mu gukoresha igihe gito. Abakinnyi 90 bo mu makipe 15 nibo bitabiriye. Kuri uyu munsi wa kane abakinnyi banyuze mu nzira zikurikira. Bahereye kuri Kigali Convention Center bajya kuri RDB ku Gishushu, bajya Sherando, Prince House, Sonatibe, Nyanza Kicukiro, kugaruka Sonatibe, Rwandex, Mukanogo, Medhill, kwa Minyone, bakajya ku Muvunyi, bakagaruka kuri Kigali Convention Center aho batangiriye, ikaba ari intera ireshya na kilometero 41 na metero 800. Ikipe y'igihugu ya Benin niyo yabimburiye izindi saa 7:45, abagabo 3 maze barahaguruka. Abakobwa bayo bo bagombaga gutegereza igihe umukinnyi wa kabiri mu bagabo ba Benin abagikandagiza ipine mu murongo agaruka, nabo bakabona guhaguruka. Saa 7:57 nibwo abagabo bagize Team Rwanda bahagurutse. Abo ni Byukusenge Patrick, Nkundabera Eric n'Uwiduhaye Mike. Iyi kipe ya Team Rwanda nayo iri mu makipe habwaga amahirwe kuko niyo ibitse umudari wa zahabu mu gusiganwa n'igihe abagabo bavanze n'abagore muri shampiyona nyafurika, aho yawegukaniye muri Kenya muri Kanama 2024. Byukusenge Patrick na Nkundabera Eric nibo bageze kuri Kigali Convention Center bari kumwe nyuma yo gukoresha iminota 29 n'amasegonda 20. Ibihe bitari byiza ku makipe yari yababanjirije arimo Uganda na Ethiopia. Ikipe y'igihugu ya Australia yaribitse umudari wa zahabu wa 2024. Abagabo bayo bahagurutse saa 9:50 ibi yanyuma ihagurutse. Mu muhanda byari bigoranye kuko amakipe 9 yonyine niyo yari agifite abakobwa n'abahungu bageze ku murongo. Ikipe ya Australia yaje kwitwara neza cyane kuko abagabo n'abagore bakoresheje iminota 54 n'amasegonda 33:147 mu ntera ya kilometero 41 na metero 800, bituma bisubiza umudari wa zahabu bari babitse n'ubundi. Iyi kipe ya Australia yakurikiwe n'Ubufaransa, baje ku mwanya wa kabiri burushwa amasegonda 5. Ubusuwisi buza ku mwanya wa gatatu burushwa amasegonda 10. Ikipe y'u Rwanda Team Rwanda yo yaje ku mwanya wa 11 irushwa iminota 8 n'amasegonda 38 n'ikipe ya mbere. Kuri uyu wa kane tariki ya 25 Nzeri 2025, shampiyona y'isi y'amagare irakomeza hatangira amasiganwa yo mu muhanda, ibizwi nka road race. Abakinnyi bose bagendera hamwe mu gikundi mu byiciro bitandukanye. Harakinwa isiganwa ry'abakobwa bari munsi y'imyaka 23 y'amavuko, aho bazagenda intera y'ibirometero 119 na metero 300. Bahagurukiye kuri Kigali Convention Center abiri naho bazasoreza. Ngibyo ibyaranze umunsi wa kane wa shampiyona y'amagare iri kubera Kigali mu Rwanda. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, reba munsi y'video maze reba hano handitse subscribe, ukanda tujye tubana umunsi ku munsi makuru n'ibyegeranyo bicukumbuye. Iyi ni ibyegeranyo TV Rwanda, njye nkaba Theogene.